hơdip ti rơnŭk anai. Snăn kâo čang ƀuh ƀiă kơ ih tui si ih tŏm găn leh mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Si ih ƀuh tơlơi kơnuk kơna mă bruă, ñu ba tơlơi tŭ dưn kơ ƀuôn sang mơ̆, mơ̆ dah mơ̆ ba tơlơi tŭ dưn ƀuôn sang. Tui si ih mâo kinh nghiệm ih. Kâo ƀuh lĕ, dŏ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă bruă lĕ kâo tŭ mă hlăm sang Êđra hŏ. Kâo ƀuh anŭn kơ ƀuôn sang drei anŭn jing ñu pia anŭn. Amâo mâo tơlơi tŭ dưn ôh. Kơnơ̆ng kơdăng khua mua tơ ñu, djuai ana tơ ñu yơh. Ya ngă kâo laĭ snăn jing ƀuh anŭn djŏp mta ră knhâo tơdah digơ̆ ruă anŭn lĕ, jing lĕ brei digơ̆ anŭn msĕ si mâo prăk mua chuộc anŭn. Tơdah ih čang arăng tŏ Iran hyu, čang ta hlao ruă djăl ih brei prăk. Ih brei prăk kơ jing anôk mă bruă anŭn ñu msĕ si, ñu laĭ ih lŏ pô anai kơ kâo người nhà kâo, ih lŏ pô dih kơ kâo người nhà kâo anŭn lah. Jing phung khua mua. Phung msĕ si dŏ trưởng khoa, mơ̆ dah phó khoa snăn. Diñu ngă snăn tơl ƀuôn sang arăng kiện lah. Jing arăng kiện snei. Arăng thâo yơh ih deh ƀing nhân, ƀing viện, ba mơnuih ruă dơ̆ng mơ̆ng sang Êđra tỉnh nao ti anôk arăng ba nao Sài Gòn anŭn. Mơ̆ dah Nha Trang hai, bệnh viện Nha Trang, mơ̆ dah bệnh viện ti Quy Nhơn hai, mơ̆ dah bệnh viện thành phố Hồ Chí Minh hai, Sài Gòn hai, Chợ Rẫy hai. Dŏ Nhi Đồng 1, Nhi Đồng 2 anŭn kâo khăng nao. Jing sa chuyến nao anŭn lĕ. Jing lĕ nhà nước bao hết ih deh bệnh viện. Ƀiădah lĕ pô dŏ nao đih sang Êđra anak gơ̆ anŭn ñu brei đóng phí 1,2 triệu. Brei prăk kơ pô nao tăt anŭn. Cấp cứu tui lăng. Jing ăt tăt anŭn gơ̆. Mlŏh arăng thâo, arăng sa thải ñu. Arăng laĭ, yua dŏ mơnuih khua prŏng hĭn tơdlông hĭn tăng tơ ñu jing. Anŭn drei ƀuh ñu ƀơ̆ng ƀuh yơh. Arăng laĭ si ngă, ih brei người nhà hmei đóng ƀôdah hđeh lĕ, leh anŭn hđeh ưu tiên ƀuh yơh, leh anŭn lĕ hmei lĕ mơnuih gia đình, Yuan laĭ, khó khăn, anŭn, anai anŭn, anai anai, đóng kơ pô anai anai, anai anai. Dŏ ih kơi pô nao cấp cứu nao ba điều dưỡng anai anai, arăng suôt gơ̆. Snei kâo ƀuh, tui si kâo ƀuh, kâo tŭm tip ƀơ la tơm ngư Tây Nguyên dih, Yuan. Hình thức, Yuan pia anŭn hình thức là mă bruă kơ ƀuôn sang. Ñu laĭ anŭn, ñu pia anŭn cán bộ, mă bruă sang. Nhưng thực tế dih anŭn, ñu mă bruă kơ ñu pô đôč. Ih lăng tất cả công chức nhà nước Yuan pia anŭn. Ngă bruă ană ñu thŭn dua thŭn đôč si phó chủ tịch xã, mơ̆ dah chủ tịch xã. Leh anŭn ñu pia anŭn các ban ngành xã ñu pia phung kiểm lâm anai dih anŭn. Msĕ si drei ƀuh anŭn đơ phung lâm tặc anai dih kiăng mtâo anŭn. Mă phang kơ ñu mâo mă phang sa. Mă phang ai sang. Snăn ya bruă arăng đầu tư msĕ si kra nhà rông ñu pia, mơ̆ dih. Ñu laĭ 400-500 triệu. Nhưng mà riêng pô đấu thầu anŭn čang brei đấu thầu djŏ sang kra nhà rông. Ñu nao đŭk lót phung chủ tịch đă lu 100 triệu. Yơh, yơh. Yơh, ti anôk ih ƀuh ih mă bruă kơ ƀuôn sang. Snăn drei ƀuh tơlơi hơdip drei đăt, đăm đăt drei ôh kơ kơnuk kơna. Drei đăt ñu pia anŭn niềm tin, ñu mă niềm tin leh, drei ƀuh anai, anai hĭn msĕ si phung mă bruă msĕ si tham ô tham nhũng. Kể cả ñu pia Võ Văn Thưởng, Nguyễn Phú Trọng, leh anŭn chủ tịch, ñu pia Quốc hội. Leh anŭn kơ Quốc hội anai. Chủ tịch Quốc hội hả? Võ Văn Thưởng arăng lui leh, Xuân Phúc arăng lui leh, Chủ tịch Quốc hội anŭn Phạm Minh Chính yơh anai. Yơh, Quốc hội lŏ anŭn. Leh anŭn drei ƀuh anŭn, msĕ si cái vụ mà ñu pia anŭn chuyến bay giải cứu. Ñu mâo 54 bị cáo. Hlăm anŭn kâo ƀuh anŭn msĕ si Chu Ngọc Anh, dua ñu Nguyễn Thanh Long. Nguyễn Thanh Long ñu tơ bộ, nguyên Bộ Y tế ƀơi anŭn. Leh anŭn Chu Ngọc Anh anŭn, msĕ si bộ chủ tịch Hà Nội. Sa ñu mă bruă kơ lợi kơ ñu. Hình thức Yuan pia ñu mă bruă, ñu ƀiă lĕ ƀu ñu laĭ mă bruă kơ ƀuôn sang, nhưng thực tế lĕ ñu mă bruă kơ ñu. Ñu mă bruă ñu pia anŭn từ chủ tịch xã đến chủ tịch huyện, chủ tịch tỉnh và trung ương anŭn ƀuh mă pơ̆k sang ñu prŏng snăk. Anŭn yơh hlăm tơlơi arăng blŭ ñu laĭ đăm dlăng ôh. Tơlơi ñu blŭ, ih dlăng tơlơi ñu ngă. Ih ƀuh anai hĭn tơ Dak Lak, ñu đăng đĭ sa video, dua video, ƀuh hlăm TikTok, hlăm trang Facebook anai dih anai. Ñu laĭ ñu ung thư rơprê arăng blơi lŏn. Ñu lŏn mơ̆ hră mơar leh. Ti anôk ñu Dak Lak, Dak Nông ñu laĭ. Anŭn ñu 30 hecta, ñu pia anŭn msĕ si ñu laĭ tơ, ñu pia anŭn tỉnh Dak Lak đã phê duyệt rồi. Ih ƀuh ñu mă bruă mbĭt. Ih ƀuôn sang tơ anai ti anôk mâo quyền lợi, mâo lợi. Lŏn či bruă kơ mâo, ngă hma kơ mâo. Lăm dơ̆ng pơ̆k tơ̆ng sang kơ mâo. Ñu mâo lŏn či ih. Anŭn. Snăn anai, drei ƀuh anŭn ih đăm đặt niềm tin ôh leh kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih dlăng ih pô kơ. Ih dlăng sĭt dlăng ih pô. Anai hĭn anŭn ih mă bruă ih ƀơ̆ng ih. Snăn anai kâo ƀuh brơi mdih arăng đăng đĭ, ană kơsu, mơnê Yuan ñu mơ̆n. Ñu lĕ bị cưỡng chế, mơ̆ mơ̆ đei đu hrăm ar ƀĕ, drôm jih ană kơsur phê. Ơ, drôm jih. Anŭn kâo mĭn anŭn, ih ƀuh lĕ tơlơi kơnuk kơna ñu ngă snăn ƀĕ đeh, ih vẫn ủng hộ kơnuk kơna cộng sản mơ̆n. Ih vẫn tui hlue kơnuk kơna cộng sản, hlơi pô mluk jing drơi mluk. Snăn ayŏng amai adơi, dua ayŏng adơi mơi čăm lu anŭn tui si ih ƀuh si. Kâo ƀuh sĕ, kâo laĭ mrô anai anŭn tơdah hlăm bệnh viện hŏ, tui si kâo tuôm găn snăn yơh. Hao tui arăng sa thải ñu. Ih ƀuh yơh, adôm ôh prăk ñu đầu tư vốn ñu dŏ mơ̆n ƀuh yơh, adôm ôh ñu hriăm. Ƀiădah lĕ ƀu gơ̆ ƀôn sang kơ dêh arăng đru, ƀiădah ñu dêh lĕ ñu lŏ mă sĕ ih laĭ ñu thâo mă kơ ñu pô. Ih ƀuh yơh. Diñu dua sĕ si dŏ phó trưởng khoa, dŏ hĭ kơ arăng suôt anŭn. Arăng suôt yơh ảnh hưởng mơ̆ trưởng khoa jih. Jing lĕ ñu mơ̆ oanh ôh kơ ƀôn sang, ñu oanh mă kơ ñu pô. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh bruă ñu ngă cơ quan ban ngành tơdah ih laĭ chủ tịch nước mơ̆ dah thủ tướng, snăn jing ñu ƀơ̆ng lu hĭn. Nghìn tỷ, nghìn tỷ, nghìn tỷ ƀôn sang ăt kơnap nanao jing. Sĕ snăn. Snăn yơh jing ñu mă anŭn sĕ ih laĭ ñu. Ñu mă mă kơ ñu pô, mơ̆ djơ̆ ñu mă kơ drơi ôh. Drơi jing hlŭn kơ ñu. Anŭn, sĕ si drơi ƀuh anŭn. Dŏ kơ klei dŏ, ñu pia anŭn dŏ, ñu điều 168 dŏ ñu mă kơ klei đĭ dah ƀuh yơh. 5 triệu ƀiă dih 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu, 40 triệu. Ih ƀuh yơh. Ih dah Honda anŭn hŏ. Si thâo mjing ih dah ô tô lu hĭn kơ anŭn, 200-300 tăm yơh. Anŭn, djơ̆ mơnuih gơ̆ hmâo prăk anŭn. Gơ̆ tui tơ hmâo ih dah gơ̆ anŭn gơ̆ blơi 10 triệu gơ̆ tui 5 triệu. Ƀơi ñu phạt thâo hmâo 30 triệu, 40 triệu, tơ anŭn gơ̆ lŏ mă ih dah gơ̆ 10 triệu gơ̆ lŏ lui yơh, ih ƀuh yơh anŭn. Pơ anŭn sa, laĭ tui anai kâo hơdơr dŏ sa mơnê công an, kơ anŭn anŭn. Jing ñu, sĕ si ñu năm kra wĭt dŏ căn cước công dân. Căn cước anŭn sĕ si phung cán bộ. Mkra soh. Snăn ñu ba nao mkra wĭt lŏ, anŭn, phung mă bruă pơ cán bộ ñu laĭ, ih phải đóng prăk 25.000 lŏ. Anŭn ñu laĭ tơ̆n djơ̆ hmei mă soh, ih ngă soh. Ih phải chịu trách nhiệm. Mơ̆ ñu laĭ theo quy định ñu laĭ. Nghị định, quy định. Pi quy định ih anŭn quy định plă, quy định plă anŭn, anŭn. Ih soh ih brơi arăng kơ đô lô arăng kơ gui. Anŭn anai kơ anŭn laĭ tơ̆n pơ kâo nao anai prăk kông kâo hlơi pô. Pô brơi. Kâo dŏ rông mơ̆, kâo dŏ ană kâo. Ñu laĭ tơ̆n cái vấn đề là tiền là bên bà không vấn đề, vấn đề là hlơi pô soh, ñu tui, ñu anŭn, ñu chịu trách nhiệm. Chịu trách nhiệm. Yơh, ñu čih, kơ ñu soh, ñu mă. Snăn bắt buộc brơi ƀôn sang kơ mkra, bắt buộc tơ̆ ƀơ̆ng prăk. Anŭn ñu laĭ tơ̆n brơi nao pơ xã, brơi pơ xã dŏ tla prăk ñu anŭn. Djơ̆ ñu laĭ brơi kơ anŭn nao. Ñu tức là ñu ngă bruă kơ ƀôn. Quyền lợi kơ ñu rõ ràng, quyền lợi kơ ñu. Anŭn kâo laĭ tơ̆n brơi ñu ngă soh lu wĕ, brơi ƀôn sang nao mkra chỉnh sửa. Laih anŭn brơi prăk kơ ñu. Yơh mơ̆. Anŭn lĕ ñu, tơlơi ñu ngă anŭn tơ ƀuh sĕ si nghị định 168 anai. Rõ ràng nghị định 168 anai là ñu laĭ tơ̆n, ñu đưa ra anŭn kâo hình như là kâo thâo anŭn là ngày 28 tháng 12 năm 2024. Sa anŭn ngày 30 tháng 12 năm 2004, nhưng mà ñu kơbiă ngày 1 tháng 1 năm 2025, dua anŭn. Ñu mơ̆ anŭn ñu pia anŭn săn tiền thưởng, hăng dŏ ñu pia anŭn, nghị định 68 hoặc nghị định 76 à. Dua anŭn. Snăn rõ ràng ñu ngă đưa vào nghị định ñu laĭ là ñu ngăn chặn về ùn tắc giao thông, thứ hai là giảm tệ nạn, gây ra tệ nạn, nhưng mà tơ ƀuh anai gây ra tệ nạn lu hĭn jai, ùn tắc giao thông hĭn jai. Hlơi lợi, lợi kơ công chức, lợi kơ cán bộ, ƀôn sang thiệt thòi. Dêh chính chủ, hĭ anŭn, tơ kơbiă đĭ anŭn sĕ si anŭn mă yơh, ƀôn sang mơ̆ mâo prăk kŏn. Sa thŭn ƀiă kơ laĭ anŭn kĭn dưi, kĭn dưi tla mơ̆. Đa pơ prăk, ƀu mă prăk ƀu biă. Snăn ƀôn sang drơi kăp lăng, sem lăng yơh. Kơnuk kơna ñu ngă snăn drơi có quyền, drơi lên tiếng. Snăn yơh, kâo hmư̆ anŭn, kơnuk kơna cộng sản ñu ka ký, dŏ ñu mă ký, ñu pia anŭn kơ tơlơi biểu tình. Ñu mă ký yơh. Tơdah ký anŭn drơi tự do biểu tình yơh. Snăn kâo ƀuh. Anŭn ƀôn sang drơi anŭn dŏ tơ dih anŭn drơi ƀuh, ih ƀuh klă hĭn. Kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu mơ̆ ngă tơlơi tăp đưr ôh. Tui si tơm hră ñu čih lăn, ñu pia truyền đạo, kơtrĕč 5 lăn 8 ñu laĭ anŭn. Ñu tơjuă ngă sat, kơ jơdah ñu pia công, ñu pia cán cân công lý. Ñu ngă cán bộ anŭn ñu, cán bộ xã, cán bộ huyện anŭn ñu čang tơjuă ƀôn sang drơi. Anŭn anai ñu drơi ƀuh anŭn chỉ có hai cấp. Jing ba cấp mơ̆n. Jing hai cấp, cấp xã là cấp huyện, cấp tỉnh là cấp huyện. Lu pô ñu sa thải. Mơ̆ng arăng sa thải, mơ̆ng arăng mơyua anai kah, drơi ƀuh yơh kơ giá trị. Drơi ƀuh yơh, ñu pia anŭn, dŏ kơ tơ̆ng ƀôn sang anŭn drơi ƀuh yơh, sĕ kơnuk kơna ngă anŭn yom hă. Mơ̆ng anai ñu hlăk ngă anŭn ñu ƀu thâo krao pơsô. Tui snăn kơ ƀuh, snăn kơ ƀuh. Snăn kơ ƀing pul jih jang dŏ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam jing ñu ngă mă kơ ñu pô ih. Ñu ngă mă kơ công nhân viên chức ñu pô, ñu mơ̆ mâo đĭ drơi ôh, jing mâo đĭ ƀôn sang ôh. Anŭn ƀôn sang luôn luôn kơnap biă. Snăn jih jang tơlơi anai, tơdah nao nao msĕ snei jing Kâo či hmâo ih ƀiă dơi, si ngă Yuan diñu ăt ñu phản ứng mơ̆ hĕ, ñu lŏ mdlưh wĭt mơ̆ hĕ, amâodah ñu amâo mâo mdlưh ôh. Anai mơ̆ng ñu nghị định 168 anŭn. Kâo lăng dơ̆ng dăng Yuan ñu anŭn, ñu mơngač yơh, ñu sang yơh, ñu hluh yơh. Ñu ƀuh yơh. Snăn tui si kâo ƀuh anŭn msĕ si Võ Văn Thưởng dua ŏng mô̆ ñu. Ñu anŭn srat kơ čih đôč, 400 triệu. Mô̆ ñu anŭn sa rơ̆t dŏ kiêng bạc đôč, 400 triệu. Ƀiădah ƀuôn sang si ngă. Dŏ kơ pa. Ñu ngă anŭn dŏ quyền lợi kơ ñu. Anŭn ƀuôn sang ñu anai hĭn, drơi lăng lăng. Ka čih ôh thŭn 2025. Msĕ si đơ phung dŏ ti la ta dăp ngư anŭn phung Yuan ñu anŭn, ñu thâo sang hĭn klei phiăn. Luật pháp ñu hiu hĭn. Laih anŭn Yuan ñu anŭn, ñu mâo tŭ ư ôh jing. Ngă mâo tŭ ư ôh. Có thể ƀuôn sang ñu tơnap anai ăt mâo klei ur triu, mơ̆ tơ ka thâo krăn mơ̆ng 30 tháng 4 anai. Yua lĕ. Kơ yua dah jih jang klei anŭn yua lĕ chịu hết nổi dah. Yua lĕ. Snăn yơh, jing tơdah dŏ chịu nanao hlŏng jing ai mang, yua mơ̆. Yua lĕ. Ih hmâo ih deh, ih mâo dưi đĭ ôh. Yua lĕ. Klŭm hĭ jih lui sang, lui tim đak đa. Ƀiădah ih đĭ ih lỡ một cái 100 triệu, 200 triệu, 300 triệu, có khả năng tịch thu ih deh, anŭn klei đĭ tơlơi ƀuh yơh. Anŭn, dŏ luật 168 lah. Anŭn là cái vấn đề là riêng kơ ñu pia kơ biă dih anŭn duah ƀơ̆ng huă. Duah ƀơ̆ng huă. Msĕ si mdih anŭn kơ klei ñu pia lăng nŭ. Dŏ klơh čư̆ lăm. Djai mơnuih. Lĕ ƀuôn sang gŏp prăk ƀiăng laih anŭn thuê xe tải, mơ̆ng Dak Lak, mơ̆ng Dak Nông, đuaĭ nao ƀơi anŏ tơ pia anŏ kơ lăng nŭ anŭn. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản phung giao thông ăt cản trở. Mă ƀuh mơ̆. Snăn ih ƀuh anŏ tình yêu thương Yuan pia. Tình yêu thương. Tức là quyền lợi kơ ñu đôč. Yơh, quyền lợi kơ ñu, quyền lợi kơ ñu. Gang mă deh ƀơ̆ng prăk tơm ƀu tui riêng. Anai hlăm arăng đăng đĭ ñu lĕ. Chỉ vài phút mơ̆ ñu lĕ. Ngă bruă đút hàng chục triệu. Hàng chục triệu. Arăng lên tiếng lah. Snăn yơh mơ̆ tơ. Ih lăng dŏ nghị định 168 laih ñu ra lệnh anŭn tơm ñu đĭ. Mấy ngày đôč ñu mâo, ñu thi thu anŭn mấy chục tỷ lah. Gơ̆ 10 triệu, 20 triệu, 50 triệu, 100 triệu, ôi, 200-300 triệu, ih mĭn lah. Ñu mâo ƀa rem lĕ, ñu mâo. Sai làn đường bao nhiêu, không có bằng lái bao nhiêu. Rồi, rŏ pe ñu qua độ nồng độ cồn sĭt mâo. 40 triệu. Đi không xe không chính chủ sĭt ñu. Ñu mâo ƀa rem ñu lĕ. Ƀa rem ñu lĕ, ñu mâo, ñu mâo. Anŭn ƀuôn sang drơi. Anŭn drơi ƀuh thiệt thòi nhất là ƀuôn sang drơi ti la dăp ngư dih thiệt thòi. Snăn tơlơi mông jih leh, lŏm jum dai, dua yŏng dai, ƀing